פיין, אונז האלט מיר דא דף עיין ו' עמוד ב', און so נעכטן האבן מיר, נעכטן, נעכטן האבן מיר אונז אנגעהויבן א סוגיא, מען האט געענדיגט מיט די אגדתא, מען איז אריינגעגאנגען אין די סוגיא פון ספינה, צו ס'איז נקנית במסירה אדער נישט, יעצט ספינה איז געווען אין איין ברייתא צוזאמען מיט שטר, ווי אזוי מ'איז קונה א שטר, און מען גייט צוריק גיין צו שטר יעצט. so, א שטר האבן מיר געזען א מחלוקת רבי ורבנן און אויכעט ר' נתן ורבנן. רבי און ר' נתן זענען חברים, זענען סוף משנה, זיי האבן ביידע צוזאמען מסדר געווען די משניות, פארשטייט זיך רבי האט געהאט מער א dominant role וועגן דעם די משניות הייסט, you know רבי איז דאך רבינו הקדוש איז אונזער רבי, איז אונזער רבי ווייל אונז לערנען זיינע משניות, איז אונזער רבי, so אבער ר' נתן איז אויך געווען involved, אבער למעשה רבי און ר' נתן אין די ענין זענען אויף די opposite positions. די שאלה דא איז אזוי, ווי אזוי פארקויף איך דיך א second hand שטר? so meaning, ס'איז דא א שטר אויף מיין נאמען, כ'האב א טשעק וואס איינער האט מיר געשריבן 10,000 דאלער, איך וויל עס דיך פארקויפן, איך גיי עס דיך פארקויפן לאמיר זאגן פאר, לאמיר זאגן eighty five dollars, מסתם, ס'ווענדט זיך ווי, whatever, געוויסע factors קומען דארט אריין, איז לאמיר זאגן איך וועל דיך צאלן פאר 90 דאלער, גיי איך דיך פארקויפן די שטר, שטר טויזנט דאלער פארקויף איך דיך פאר 900 דאלער. יעצט. די שאלה איז ווי אזוי ביסטו קונה די שטר? איין וועג איז דורך מאכן א physical קנין, לאמיר זאגן מסירה, איך בין דיך מוסר די שטר, דאס איז אזוי האלט אזוי האלט רבי, און אזוי האלט אויך די רבנן פון די ברייתא פון רבי נתן, אז מסירה איז גענוג, אבער רבי נתן און אויך די רבנן פון די אנדערע ברייתא פון רבי האלטן אז עס איז נישט גוט, מען דארף האבן אויכעט כתב ולא מסר אדער מסר ולא כתב איז נישט גוט, ס'דארף זיין סיי מסר און סיי כתב. כ'דארף דיך שרייבן א באזונדערע שטר אויף די ערשטע שטר, אונז האבן נעכטן אויסגערעדט פארוואס, און אמת איז דא אין די גמרא איז נתברר דעם די ענין. לאמיר זען דא, נאכדעם גיימיר שוין אסאך קלארער פארשטיין. אמר רב פפא האי מאן דמזבין ליה שטרא לחבריה, איינער וואס פארקויפט א שטר פאר זיין חבר, צריך למכתב עליה, מ'דארף ער דארף צושרייבן, ס'איז נישט גענוג ער מאכט א קנין, ער דארף צושרייבן קנה לך הוא וכל שעבודא דביה, זיי קונה די paper, די שטר, און אויך יעדע שעבוד וואס דער שטר האט, דף עיין ו' עמוד ב' אונטן. אמר רב אשי, אמריתא קמאי, אמריתא לשמעתא קמיה דרב כהנא, איך האב איבערגעזאגט רב פפא'ס הלכה פאר רב כהנא, און איך האב אים געפרעגט, ואמרית ליה, איך האב געפרעגט פאר רב פפא, פארוואס דארף איך דאס טון? איך האב געפרעגט פאר רב כהנא, I'm sorry, פארוואס דארף איך דאס טון? טעמא דכתב עליה הכי ולא כתב עליה הכי, לא קנה, וכי לצור על פתלכיתו הוא צריך. פרעגט רב אשי פאר רב כהנא, רב פפא זאגט, רב פפא פסק'נט ווי רב נתן, און ווי די רבנים פון די אנדערע ברייתא, און דאס איז אז כתב ולא מסר מסר ולא כתב איז נישט גוט, מען דארף מאכן סיי א קנין, א קנין, א physical קנין, און סיי מען דארף מאכן א שטר אז דו ביסט קונה נישט נאר די די paper, ביסט קונה אויך די שעבוד וואס ליגט אונטער דעם. פרעגט רב אשי איך פארשטיי נישט פארוואס, וכי לצור, וואס דען? נאכאמאל, וואס מיינט, וואס גיי איך מיינען? איך מיין אז פאר 900 דאלער האסטו יעצט געקויפט דא א paper? פארוואס? ווער דארף א paper? ס'איז פשוט אז דא וואס מען טוט דא איז די חוב שבו. זאג זיי וואס דארף מען דאס אויס, אויב ס'איז פשוט איז דעמאלטס וואס דארף מען עס אויסרעדן, וואס דארף מען אויסשרייבן, דאס איז וואס גייט דא פאר. וחוץ לצור על פתלכיתו הוא צריך, ער דארף עס עפעס נוצן אלס צו צו קענען זיינע זיינע דאס דארף מען. יא, לצור ולצור, יא. אפשר לצור על פתלכיתו. איי וואס איז זיין פראבלעם מיט אונאה, האסט געצאלט דא טויזנט דאלער פאר עפעס ווערט א דאלער, פיין, עסטו לערנען נאך אונאה, עסטו לאמיר זאגן עס וועט זיין ביטול מקח, איך ווייס נישט וואס עס וועט זיין. אבער למעשה פון דעם, פון דעם אז, פון דעם אז דו זאגסט לצור על פתלכיתו, יא. דאס וועל איך זאגן. למעשה, וועל איך זאגן אזוי, אויב דו האסט נאר געמאכט א קנין מסירה אדער משיכה whatever איז אויף די שטר, עס קען זיין די paper, ווילאנג דו שרייבסט נישט א עקסטערע באזונדערע שטר, קנה לך הוא וכל שעבודא דביה. אזוי פסק'נט רב פפא. אמר אמימר, פארקערט, הלכתא אותיות נקנה במסירה כרבי. אז ס'איז גענוג, מסירה איז גענוג, מען דארף נישט האבן די עקסטערע שטר וואס שטייט קנה לך הוא וכל שעבודא. אמר ליה רב אשי לאמימר, ס'איז רב אשי, אונז קען מיר רב אשי, רב אשי אונז זעהן מיר שוין, רב אשי אונז ווייסן מיר ווי רב אשי'ס sympathies זענען דא, און so רב אשי פרעגט אמימר'ן, זאג נאר, גמרא או סברה? דאס איז די פסק'ס ווי רבי, דאס האסטו בקבלה, האסט א מסורה, אדער סברה, אדער דו האסט אליין אזוי מכריע געווען, אמר ליה גמרא, איך האב אזוי מקבל געווען פון מיינע רבי'ס. אמר רב אשי סברה נמי. איך האלט אז מסברה איז אויך אזוי, מסברה איז אויך ראוי צו זאגן אז דורך איז ווי רבי אז מען דארף נישט האבן קיין עקסטערע שטר. so דעמאלטס איז ס'דא איין זאך וואס ער גייט נישט זאגן, ווייל דאס האט אים רב כהנא שוין געזאגט איז נישט קיין סברה, און דאס איז וכי לצור על פתלכיתו הוא צריך. רב אשי האלט אז דאס די basic סברה האלט ער אז מען דארף נישט ווייל עס איז געמאכט מסירה, און פארוואס מאכט מען די גאנצע געשעפט זיך נאר פאר די חוב דארף מען עס נישט אויסרעדן, דאס איז אבער למעשה רב כהנא האט אים געזאגט לצור ולצור, האט ער אבער א אנדערע סברה. וואס איז די אנדערע סברה? סברה נמי, די אותיות מילה נינהו, און מילה במילה לא מקנה. so די סברה איז אזוי, די סברה איז אז וואס איז די שעבוד פון א שטר? די שעבוד פון א שטר איז נישט קיין physical זאך, ס'איז מילה, מילה מיינט ס'איז א הסכם, ס'איז א אפגעשמועסטע הסכם, ס'איז נישט קיין, א טיש קענסטו פארקויפן, איז מאכסט א physical, מאכסט א א קנין אויפן טיש, האסטו געמאכט א קנין אויף די טיש. יעצט דא קומט ער זאגן אזוי, א שטר איז לופט בעצם, meaning די שעבוד פון א שטר איז נישט physical. so די וועג וויאזוי דו קענסט קונה זיין די לופט, די מילה, איז דורך דורכן טון א געוויסע פעולה. ס'איז אביסל counter intuitive, ס'איז דא צד פון זאגן פארקערט. אבער basically וואס ער זאגט איז אז מילה, דהיינו שטר number two, האט נישט די capacity, ס'איז נישט heavy גענוג צו מאכן א קנין אויף מילה. so מילה קען מען אפשר מאכן א קנין, meaning ער קוקט אן די גאנצע צווייטע שטר ווי ווי לופט, meaning וואס איז די קנין דא? די קנין דא איז מסירה, בעצם, די קנין איז מסירה, נאר כדי ס'זאל זיין קלאר וואס די מסירה גייט מיט, דארף מען אויסשמועסן און אויסרעדן און אויסשרייבן, ס'איז נישט גענוג אויסצושמועסן, דארפסט אויך אויסשרייבן, אז קנה לך וכל שבידי. די אויסשרייבן איז נישט מעלה ומוריד, דאס איז וואס ער זאגט, ער זאגט אזוי, אויב מסירה איז שטארק גענוג צו transfer ן די שעבוד פון א חוב, האט עס די כח צו transfer ן די שעבוד פון א חוב, אבער מילה איז נישט מעלה ומוריד, ווייל מילה אליין האט נישט די capacity צו טראגן מילה, דאס איז וואס ער זאגט, און אויף דעם, דאס גייט מיר יעצט מעיין זיין, זאגט די גמרא. ניין, ס'איז זיכער אז מ'וויל דא דאס וואס שטייט אינעווייניג, נישט די actual צעטל. און דאס באדערט אים אין די קאר. און פארקערט, וואס ער וויל זאגן איז, אז ס'איז פשוט אז ווען דער מענטש האט דא געמאכט מסירה האט ער געמיינט דא קונה צו זיין די שעבוד, נישט די paper. און ממילא פארשטייט ער מסברה, דאס איז די סברה פון פריער, אז איך דארף נישט אויסרעדן, ס'איז פשוט. דאס איז number one. number two זאגט ער אז נישט נאר ס'איז פשוט, נאר דו טוסט גארנישט. מילה האט נישט די כח צו transfer ן מילה. מילה ארבעט נישט פאר מילה. פאר אויב דו ווילסט transfer ן די מילה דארפסטו מאכן א physical שטארקע גראבע קנין. א גראבע קנין, מסירה, מסירה קען האט א כח אויף מילה. אבער מילה האט נישט קיין כח אויף מילה. ממילא די צווייטע שטר וואס דו שרייבסט אויף די ערשטע שטר, אויף אזוי ווייט ווי דו דארפסט האבן א צווייטע שטר, איז די צווייטע שטר נישט גוט. על כרחך דארף מען אפילו נישט די צווייטע שטר. זאגט די גמרא ולא, איך גיי דיך יעצט ברענגען א ראיה אז מילה גייט יא, מילה האט יא די capacity צו פאר מילה. אז וואס? ואמר רבה בר יצחק אמר רב, שני שטרות הם, ס'דא צוויי שטרות בנוגע, אוודאי דא אסאך מער ווי צוויי שטרות, אבער ס'דא צוויי שטרות מה שנוגע איינער וואס האט פארקויפט א פעלד, איינער וואס האט פארקויפט א פעלד אן א שטר, איז דא צוויי שטרות בנוגע מ'וועט זען די status פון די שטר, לאמיר זען, מ'וועט שוין זיין זייער מובן, איז איז לאמיר זען, איינער גייט צו צו עדים און ער זאגט אזוי, זכי בשדה זו לפלוני וכתבו לו את השטר. so איך זאג דיך משה חיים'ן, דו זיי זוכה אין דעם אין די קרקע, מאך א קנין, מאך א קנין חזקה לאמיר זאגן אין די קרקע פאר ארי, so דו טו א פעולה, א מתנה, איך וויל אים געבן א מתנה, זכה לאדם שלא בפניו, אבער גיי דו טו א פעולה, דאס וועט אים קונה זיין די שטר, די פעלד, און נאכדעם ערשט זוכה זיין די פעלד, שרייב שוין א שטר אויכעט, אז איך האב געגעבן א שטר מתנה פאר אים, א קרקע מתנה פאר אים. so וואס איז די הלכה? איז אזוי קענסטו טון. יעצט וואס איז אויב דו האסט געמאכט א קנין אין די קרקע, נאכדעם זאגסטו גענוי איך וויל נישט זאל זיין א שטר. איך דארף נישט זאל זיין public records אז איך האב אוועקגעגעבן מיינע קרקעות איז נישט גוט, ווייל למעשה פאר מיין portfolio איז בעסער אז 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 איך האב מער assets. ממילא ער האט עס, אבער ס'נישט די גאנצע וועלט דארף נישט וויסן אז איך בין יעצט איין קרקע ווייניגער. און די הלכה איז, חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה. למעשה דו האסט שוין געמאכט א קנין אויף די פעלד, קענסטו נישט חוזר זיין, אבער די שטר נישט. יעצט וואס אויב איך זאג, זכי בשדה זו לפלוני על מנת שתכתבו לו את השטר. איז דעמאלטס האסטו געלינקט די שטר מיט די שדה, און היות דו קענסט נאך חוזר זיין, מיני איך, איך קען נאך חוזר זיין אויף די שטר, ווייל מ'האט עס נאכנישט געשריבן, און האסט נישט קיין רעכט יעצט צו שרייבן, אז איך קען צוריקציען, איז איך קען צוריקציען די שטר, קען איך צוריקציען אין די שדה. אין די שדה? חזקה. ער געמאכט א קנין אין די שדה. ער געמאכט א קנין אין די שדה. די שטר איז נאכנישט existent. די האסט געמאכט, איז דא, okay. ער איז חוזר אין די שטר. נישט חוזר אין די שדה. אבער די שדה איז linked צו די שטר, ווייל איך האב געזאגט על מנת, אין די צווייטע case, על מנת שתכתבו את השטר, נישטא קיין על מנת, איז אויס גאנצע מעשה. דאס איז די חילוק. סאו זכי' בשדה זו לפלוני וכיסא זו שטר איז דעמאלטס חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה ווייל שוין געווען א קנין אין די שדה קען מען נישט חוזר זיין אין די שדה אבער אויב איך זאג אז מנשתא ולא זו שטר איז דעמאלטס חוזר בין בשטר ובין בשדה. דאס זענען די ערשטע צוויי שטרות. רבי חייא ורבי אברהם און רבי הונא, שלושה שטרות זענען, ס'דא דריי. תרי הא דאמרן די צוויי וואס מ'האט שוין געשמועסט יעצט. ס'דא א דריטע. איז דאך נישט א מתנה, מ'רעדט פון א sale. אם קדם מוכר וכתב את השטר. so יעצט איז די מעשה איז אזוי. כותבין שטר למוכר אף פי שאין לוקח עמו. דאס מיינט אז איך קען שרייבן, בית דין, עדים, קענען שרייבן פאר מיך א שטר אפילו דו ביסט נישט דא. דאס מיינט אז איך שרייב אז איך האב פארקויפט מיין הויז צו דיך. אפילו לאמיר זאגן עס איז קיינמאל נישט געשען, אבער אין די עדים לכאורה איז עס מחזי כשקרי, יא? עס איז דאך נישט אמת, איז פארוואס זאל מען נישט שרייבן אזא שטר? נו מען מעג עס שרייבן, ווייל וואס גייט מיך אן? meaning, פארקערט, דו ביסט א נאר, דו ביסט מסכים צו שרייבן א שטר אויף דיין property אן דעם וואס דו האסט באקומען שום compensation פאר דעם, און אויב דער שטר ווערט פארלוירן און עס האט כשר'ע עדים יענער טרעפט עס, איז אויס מעשה. נישט אויב יענער טרעפט עס, אויב anyone אין די גאס טרעפט עס, גייט ער עס צוריקגעבן צו יענעם, און אויב אזוי איז עס א בראך, right? so וועגן דעם קען מען עס טון, ווייל למעשה דו בא'עוול'סט נישט קיינעם חוץ פון דיך אליין און דאס קענסטו טון. so די הלכה איז כותבין שטר כאותו שנינו כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. so יעצט, איך האב געשריבן א, איך האב געשריבן א, די deed האב איך גע transfer ט פון מיין נאמען צו דיין נאמען. פיין, ס'איז דא עדים מיט די גאנצע מעשה. יעצט, כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו. so יעצט own איך א שדה, און איך own א שטר. איז די הלכה איז אז וואס? לאמיר זען די הלכה. כיוון שהחזיק זה בקרקע נקנה שטר בכל מקום שהוא. וזו היא ששנינו יכולים שטר למוכר. so, מ'דארף דא גוט פארשטיין וואס די גמרא וויל. so, די דריטע case ווי איינער געמאכט א קנין אויף א פעלד און נישט אויף א שטר, וואס די הלכה מיט די שטר וועט זיין, אונז האבן די ערשטע מאל געזען אז מ'קען חוזר בשטר ואינו חוזר בשטר ואינו חוזר בשדה, די צווייטע case איז די הלכה געווען חוזר בין בשטר בין בשדה, די דריטע case איז אז ווען די לוקח האט געמאכט א קנין אויף די קרקע האט ער קונה געווען די שטר בכל מקום שהיא. ניין, פארוואס? פיין, אה, exactly, so נאר נאר די גמרא יעצט אין די הוה אמינא פארשטייט אז קנין אגב איז א wishy washy קנין. קנין אגב עכט ארבעט אז איך האב געמאכט א קנין אויף א הויז, איך האב געמאכט א קנין אויף א הויז, איז דו האסט געמאכט איין קנין אויף א הויז, דו האסט נישט געמאכט קיין קנין אויף א paper, ווי אזוי האסטו קונה געווען די paper? דו האסט קונה געווען די paper ממילא, ווייל אונז בשעת די sale האבן אונז אפגעשמועסט אז מיט די הויז גייט מיטגיין א paper, ממילא דאס איז מילא, דאס דאס אז די paper איז מיטגעגאנגען דאס איז מילא. ווייל ווי אזוי האסט געמאכט א קנין אויף די paper? וויאזוי ארבעט any other קנין אגב? ניין, at this, at this stage אין די conversation, at this stage אין די conversation, נאכאמאל, אין יעדע הויז האסט נישט קונה געווען די deed אגב, איך קען, איך קען זאגן אז ווען איך hand דיך over די deed האסטו קונה געווען די deed. דא זאג איך אז די deed קען זיין אין א אנדערע מדינה, דו האסט געמאכט א קנין נועל גדר פריץ אויף די הויז האסטו קונה געווען די paper, ווי האסטו קונה געווען די paper? אגב, אגב דו האסט קונה געווען די paper, ווי אזוי ארבעט קנין אגב? פארשטייט די גמרא at this stage אז אגב איז א שוואכע קנין. און ווי אזוי ארבעט אגב? אגב ארבעט מיט מילה. די מילה ארבעט אזוי, דו האסט געמאכט א physical קנין אויף א הויז, איז anything וואס דו שמועסט אפ בשעת מעשה גייט אויך גע transfer ט ווערן. יעצט, די מילה, די מילה איז סוף כל סוף האבן אונז יעצט געזען אז די מילה האט די capacity קונה צו זיין די מילה פון שטר, ווייל אונז רעדן מיר דא וועגן די deed, וואס איז א deed? א deed איז א מילה, א deed איז א שטר, זעסטו אז אויב אגב קענסטו קונה זיין א שטר, איז אויב אזוי איז זעסטו מילה קען קונה זיין מילה. אין אנדערע, meaning מילה מיינט נישט נאר א געשריבענע שטר, מילה מיינט א גערעדטע שטר, א גערעדטע הסכם. יעדע זאך וואס איז נישט משיכה, מסירה, הגבהה, נועל גדר פרץ, יעדע קנין וואס איז נישט קיין physical קנין איז מילה. שטר איז מילה, און אויסשמועסן קנין אגב at this stage אין די גמרא איז אויך מילה. אויב אזוי, דו האסט געזאגט אז די סיבה פארוואס נישט דא קיין סברה, יא רב אשי זאגט אז מסברה איז נישטא קיין שום סיבה אז מען זאל דארפן שרייבן קנה לאחיו בכל שבידו, פארוואס? ווייל די שטר number two איז מילה, שטר number one איז אויך מילה, און מילה האט נישט קיין כח צו deal ן מיט מילה. אזוי דאס איז רב אשי'ס סברה פארוואס ער וויל פסק'נען ווי רבי. זאגט די גמרא, רב אשי איז נישט גערעכט, פארוואס? ווייל דו זעסט א גמרא אז ווען איך מאך א קנין אויף א הויז בין איך קונה די שטר בכל מקום שהיא, און ס'גייט אגב, יעצט אגב איז מילה, ס'לופט, ווייל מ'האט סך הכל אויסגעשמועסט א דיבור בשעת'ן מאכן א פעולה פון נועל גדר פריץ, איז די מילה. אויף פון די הויז קען יא קונה זיין די מעילה פון די deed, איז אויב אזוי זעהסטו אז מעילה איז יא קונה מעילה. זאגט די גמרא איך ווייס נישט וועלכע וועלט דו לעבסט אויף, קנין אגב איז עפעס מעילה, קנין אגב איז די בעסטע קנין וואס איז נאר דא, קנין אגב איז זייער א גוט אזוי ווי משיכה, קנין אגב איז א physical קנין, אזוי ווי אזוי ווי דו מאכסט א physical פעולה אויף משיכה, האסטו געמאכט א physical פעולה אויף א הויז, און די און די די הלכה פון קנין אגב איז אז מיט דעם גייט מיט אלע זאכן וואס איז דא, אבער עס איז א physical קנין, די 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 וועג וויאזוי דו האסט קונה געווען די שטר איז אז דו האסט געמאכט א physical קנין אין די שטר. נישט די שטר אין די הויז אבער עס איז נישט קיין נפקא מינה. אגב איז א גוטע solid קנין. די גמרא present אגב אין די הוה אמינא איז אביסל שווער צו פארשטיין פארוואס. ווייל למעשה ווען מ'לערנט די סוגיא אין קידושין, ס'איז זייער פשוט אז אגב איז זייער זייער א גוטע קנין. אבער די גמרא דא present אגב, און נאכאמאל, מ'קען פארשטיין ווי די גמרא קומט, ווייל סוף כל סוף האסטו נישט געטון קיין שום פעולה אין די שטר. חוץ פון רעדן וועגן דעם. דו האסט נאר געמאכט א פעולה אין די הויז, האסט נישט געמאכט קיין שום פעולה אין די שטר, די איינציגסטע סיבה פארוואס איינער גייט יא קונה זיין א שטר איינער גייט נישט קונה זיין א שטר איז ווייל ער האט געזאגט. דאס איז די הוה אמינא פון די גמרא. ווייל סוף כל סוף וואס איז די חילוק? ביי ביידע מאכט מען הנאה גדול פרץ, ער האט יא קונה געווען א שטר ער האט נישט, וואס איז די נפקא מינה ער האט געזאגט. נו דאס איז מעילה. זאגט די גמרא מעילה האט קונה געווען א שטר. זאגט די גמרא ווי קומט עס אריין? אגב. וואס איז די נפקא מינה פון מסקנא? ער האט נישט די שטר. ניין, proof. ניין, ביסט קונה די הויז anyway. אבער ס'איז א קנין, דאס איז שוין עפעס אנדערש. וואס איז די benefit פון האבן א deed? פיין, איך פרעג דיך וואס די benefit. דו וואלסט נישט געוואוסט. Okay, לאמיר גיין. איז זאגט די גמרא, איין מינוט, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, אגב שאני, אגב שאני, אגב איז א גוטע פיינע קנין. פארוואס? כ'וועל ברענגען א ראיה אז אגב איז א גוטע קנין. ווייל דהא מטבע דלא נקנה בחליפין ואגב ארעא נקנה. כי הא דרב פפא הוה ליה תריסר אלפי זוזי בי חוזאי קנינן ניהליה לרב שמואל בר אחא אגב אסיפא דביתיה כתנא דבי אתא וואס וואס זאגט די גמרא? די גמרא זאגט אז ס'איז א גוטע קנין ווייל ס'איז דא זאכן, כ'וועל נישט זאגן ווי א גוטע קנין ס'איז, מטבע למשל, מטבע קען מען נישט קונה זיין מיט קנין חליפין, ווען איך וויל דיך transfer ן גאלדענע רענדלעך קען איך דיך נישט transfer ן מיט חליפין, איך קען עס געבן מיט משיכה פארשידענע אנדערע קנינים אבער נישט מיט חליפין, אבער מיט אגב קען מען יא, ווייל ס'איז געווען א מעשה אז רב פפא האט געדארפט transfer ן געלט צו רב שמואל, רב פפא האט געהאט 12,000 זוז און ער האט עס געדארפט transfer ן צו רב שמואל בר אחא, און ער האט עס געטון אגב אסיפא דביתיה, ער האט אים איבערגעגעבן די שוועל פון זיין טיר, און אגב די שוועל פון זיין הויז האט ער אים גע transfer ט דאס, זעסט אז מטבע וואס חליפין וועט נישט ארבעטן אויף דעם, חליפין איז זייער זייער א גוטע קנין, איז איז חליפין וועט נישט ארבעטן אויף דעם, אבער אגב וועט יא העלפן, זעסטו ווי solid אגב איז, איז אויב אזוי אגב איז נישט קיין מעילה, אגב איז א גראבע גוטע קנין, אויב אזוי איז רב אשי'ס סברה אפשר יא א גוטע סברה אז מעילה האט נישט די capacity צו transfer ן מעילה, איז אויב אזוי זעמער גוט. פיין. אבל לא מכר, גיימיר צוריק צו די משנה ווען פארקויפן א שיף, האט מען נישט פארקויפט פארשידענע זאכן, לא מכר לא את העבדים, יעדער ווייסט די sailors, לא את המרצופין און נישט די די bags ווי דארט לייגט מען אריין די די סחורה וואס מען transfer ט, ולא, ניין, די סחורה וואס מען transfer ט, די sails האט מען שוין גערעדט, די sails איז יא included, ולא את האנטיקי מאי אנטיקי אמר רב פפא עיסקא דבגבה, דאס טאקע פון די סחורה וואס איז אין די שיף, די קארגא, דאס איז די אנטיקי און דאס גייט נישט מיט, ס'קומט אין יענע ווארט יא, איז איז דאס קומט מיט מיט די מיט די ווי הייסט עס, דאס קומט נישט מיט מיט די שיף, I'm sorry, דאס קומט נישט מיט מיט די שיף. מכר, זאגט די הייליגע משנה, מכר את הקרון, וויפיל א זייגער איז? דארף צוריק מיין זייגער וואס פלעגט זיין דא, okay, מכר את הקרון. איינער פארקויפט א א וואגן, א א buggy, אזוי ווי א horse and buggy, פארקויפט די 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 קרון. לא מכר את הפרדות, האט ער נישט מיטפארקויפט די mules. מכר את הפרדות, mules איז א mule, וואס איז א mule? א mule איז א breed, איז א interbreed פון א פערד און א חמור. ס'איז נישט קיין פערד, ס'איז א פערד מיט א חמור, א א א א די זכר, די זכר איז א, די זכר איז כמעט אייביג, די זכר איז כמעט אייביג א פערד און די נקבה איז א חמורה. דאס איז די most common, דאס איז די בעסטע mule, און און by the way זיי קענען נישט האבן קיין, זיי קענען כמעט קיינמאל נישט, נישט ס'איז דא אזא מציאות אבער זיי קענען כמעט, זיי קענען נישט האבן קיין קינדער. סתם דאס איז א וויכטיגע rule אין nature בכלל. עני כלאים, כלאים קען נישט האבן, קען נישט ווייטער, meaning א מענטש האט נישט די. מען דארף יעדע מאל מאכן נאך איינס. יא. וועגן דעם איז עס טייער. ס'איז א טייערע זאך. ניין. א breed פון איין מין, צוויי מינע dogs, איז ער קען עס קענען מאכן א נייע breed. אבער די אויב דו העסט מאכן עפעס א כלאים, העסט צאממישן צוויי אנדערע בעלי חיים, איז אפילו אויב דו גייסט מצליח זיין, אויב זענען ממש אנדערע species גייט עס נישט ארבעטן. די די זאלן בכלל נישט קענען mate ן אדער זאלן נישט, ס'וועט גארנישט ארויסקומען דערפון. אבער אויב אויב עס וועט יא מצליח זיין, זיי בדרך כלל גייען זיין infertile. דאס איז די. פיין. מכר את הקרן לא מכר את הפרדות, מכר את הפרדות לא מכר את הקרן. so דאס מיינט ווען איך פארקויף דיך די וואגן קומט נישט מיט די mule, ווען איך פארקויף דיך די mule קומט נישט מיט די וואגן. okay. מכר את הצמד לא מכר את הבקר, מכר את הבקר לא מכר את הצמד. ס'איז דא בקר נאכדעם איז דא א צמד. צמד איז די עול וואס זיצט אויף צוויי צוויי בהמות צוזאמען. so די בהמות האבן יעדע צוויי בהמות האט איין גרויסע צמד, יא א א עול, איז אויב דו ווילסט קויפן בקר קומט נישט מיט די צמד, ס'נישט קיין package deal, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. איז די זעלבע זאך מיט די קנים, ווען דו קויפסט קומסט קויפן א buggy פאר א פערד, קומט נישט מיט די פערד, און די זעלבע זאך איז vice versa, און די זעלבע זאך איז מיט די מיט די צמד און מיט די בקר. רבי יהודה אומר, הדמים מודיעים. רבי יהודה זאגט, מאך נישט קיין rules וועגן דעם, הדמים מודיעים, מען קוקט אויף די געלט, כיצד? אמר לו, מכור לי צמדך במאתים זוז, פארקויף מיך די צמד במאתים זוז. יעצט הדבר ידוע שאין הצמד במאתים זוז, ס'קאסט פינף זוז די צמד. פארוואס קאסט עס מאתים זוז? ווייל עס קומט מיט די בהמות קאסט מאתים זוז. חכמים אומרים אין הדמים ראיה, מען קוקט נישט אויף די געלט. און דהיינו אפילו איינער האט געצאלט 200 דאלער פאר א צמד וואס איז ווערט פינף דאלער, גיי איך נישט זאגן אז די בקר קומט מיט. so דאס גייט מיר זיין busy אין די גמרא. תנא רב תחליפא בי מערבא קמיה דרב אבהו. so רב תחליפא לערנט פאר ער האט ברייתות און ער לערנט פאר רב אבהו אזא ברייתא. מכר את הקרן מכר את הפרדות. אויב דו פארקויפסט די וואגן גייט מיט די פרדות. זאגט איך פארשטיי נישט. ואנן? לא מכר ניין. ביי אונז שטייט משנה פארקערט. אמר ליה איסמעי, איך זאל עס אויסמעקן? אמר ליה לא, תתרגם עס ניט ביי די כמו. איז ער זאגט okay, דו האסט דא פארגעלערנט א ברייתא וואס דער ברייתא איז קעגן אונזער משנה אונז האבן דאס נישט ליב. זאגט ער okay, איך זאל עס אויסמעקן? איך זאל delete ן די ברייתא פון מיין קאפ? זאגט ער ניין, זעץ איין די ברייתא וואס דו האסט, וואס דו ברענגסט דא, אז דהיינו אז ווען דו פארקויפסט די די קרן גייט יא מיט די פרדות, אז דאס איז ווען ס'איז צוגעבינדן, meaning ווען איך קום צו דיין backyard און די פרדות זענען attached אן, latched אן צו די זאך, so ס'איז דא דא א גאנצע contraption, דעמאלטס ווען דו פארקויפסט די קרן גיי מיט די פרדות, basically ווייל די קרן אן די פרדות גייט נישט, יא ווי ס'ארבעט נישט, ממילא איז דעמאלטס אין אזא case על איך זאגן מכר את הקרן יא מכר את הפרדות, אבער אין א case ווי ס'איז נישט הדוקים גייט עס קיינמאל נישט גיין. פיין. מכר את הצמד לא מכר את הבקר. יעצט זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט דא די גאנצע קאמף, וואס איז די דין תורה דא? ער איז ער וויל יא די בקר ער וויל די צמד, וואס איז די וואס איז די מעשה? גמרא אזוי, היכי דמי, אילימא דקרי ליה צמדא צמדא לבקר בקר, פשיטא, צמדא זבין ליה בקר לא זבין ליה. אלא דקרי ליה נמי לבקר צמדא, כולהו זבין ליה. סאו די גמרא ערשט present צוויי צדדים זייער פשוט. און די צוויי צדדים ארבעטן אזוי. איך בין אריינגעקומען אין דיין farm און איך האב געוואלט קויפן פון דיך א צמד. זאג מיר וואס מיינט א צמד? די ווארט, וואס מיינט א צמד? אויב יעדער אין די שטאט רופט א צמד נאר פאר די עול, און א צמד מיינט א צמד, און א בקר מיינט א בקר, איז נישטא קיין שום צד אין די וועלט אז אז ווען איך האב געקויפט פון דיך צמד אפילו פאר מיליאן דאלער זאלסטו האבן געהאט געקויפט עפעס אנדערש ווי א צמד. פארוואס? ווייל דאס הייסט א צמד און דאס הייסט נישט קיין צמד. so איך האב דיך געקויפט דאס און מען רופט דיר דאס. פיין. אויב אין די שטאט רופט מען א צמד רופט מען די גאנצע package, איז אויב אזוי ווען איך האב געקויפט פון דיך א צמד אן א דמים ראיה, אויב דאס איז אין די אין אונזער שטאט רופט מען צמד די גאנצע package, איז אויב אזוי האסטו באקומען די גאנצע package. איז דאס איז קלאר. אויב יעדער איינער רופט צמד צמד בקר בקר, און איז כולי עלמא מודה אז אז דו באקומסט נאר די צמד. אויב מען רופט אין אונזער שטאט רופט מען צמד בקר, איז כולי עלמא מודה דו האסט באקומען די גאנצע package. נאר וואס? זאגט די גמרא לא צריכא בעשרה דקרי ליה צמדא צמדא לבקר בקר. באופן כללי לאמיר זאגן 85% פון די שטאט רופט טאקע צמד צמד בקר בקר. נאר איכא נמי דקרי לבקר צמדא. ס'איז דא א minority אין די שטאט וואס רופט אויך די גאנצע package על שם די צמד. די צמד מיינט נישט נאר די צמד, ס'מיינט די בקר אויך. יעצט דא איז געשען broken telephone ווייל דער מוכר ער וויל זאגן עס איז געווען broken telephone. אבער וואס דא געשען איז אזוי, איך קום אריין ביי דיך אין shop און איך וויל קויפן דיין צמד. יעצט, מען דארף געדענקן דא דא 10% 15% אין די שטאט וואס רופט צמד פאר די גאנצע package. so דער מוכר נעמט advantage דערפון און ער בעט די רבי געלט פאר די צמד. יעצט וואס קומט ער ווען ער deliver ט? ער deliver ט נאר די צמד. יעצט, ער זאגט, העי וואס איז די צמד? איך האב געצאלט פאר דעם 200 דאלער. זאגט יענער, מען האט דאך גערעדט צמד. גיי פרעג. eight out of ten people אין די גאס רופן צמד צמד. איז דאס איז דא די פראבלעם. ער זאגט איך האב געצאלט. ער זאגט האסט געצאלט פאר וואס? א צמד קאסט אזויפיל. next מאל דו ווילסט קויפן קיען רעד אויס קיען. דו האסט געזאגט צמד איז צמד. so דאס איז די דין תורה דא. איז דעמאלטס רבי יהודה סבר הדמים מודיעים. רבי יהודה זאגט הער מיך אויס, סוף כל סוף די געלט איז א ראיה צו די לוקח, ווייל די געלט הדמים מודיעים. ער האט געצאלט 200 דאלער, 200 דאלער צאלט מען נישט פאר א צמד, מען צאלט נאר פאר די בקר. איז רבי יהודה האלט אז די געלט איז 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 למעשה רבי יהודה איז מורא'דיג מסתבר אין די סברה. למעשה. רבנן סברי אינו דמים ראיה. יא, און די אינו דמים ראיה מיינט. so ס'קען זיין, אבער לאמיר איין רגע, at this stage, דערווייל איז אינו דמים ראיה, אינו דמים ראיה מיינט ניין ס'איז נישט אמת, דאס אז דו האסט געצאלט מער איז נישט קיין ראיה אז וועגן דעם איז געווען פשוט אז מ'האט גערעדט פון די צמד, איז רבנן אמרי אינו דמים ראיה. פיין, איז אויב אזוי לויט די רבנן אפילו דו האסט געצאלט 200 דאלער, היות רוב מענטשן זאגן צמד און finished. פיין. זאגט די גמרא, אי אינו דמים ראיה ליהוי ביטול מקח. איז אויב אזוי, דו האסט געצאלט 200 דאלער פאר עפעס וואס איז ווערט האלב דערפון אדער ווייניגער, איז אויב איז אויב אזוי איז איז עס זאל זיין ביטול מקח. די כלל איז ווען דו צאלסט ווען איינער צאלט דאפלט אדער אפילו מער ווי א זעקסטל איז ביטול מקח אויס מקח. איז די רבנן פשטות זאגן דא, וואס איז די מחלוקת די רבי יהודה? רבי יהודה זאגט די גאנצע package האסטו באקומען, דמים, דמים מודיעים. רבנן זאגן ניין, וואס נאר וואס יא, נאר די צמד. לכאורה זאל זיין דא א ביטול מקח. וכי תימא ביטול מקח לרבנן לית ליה, די רבנן האלטן נישט פון ביטול מקח. ולא ועוד ניין, רבי יהודה אומר מוכר ספר תורה בהמה ומרגליות אין דמים אונאה, אמרי לו לא אמרי אלא מה אלא את אלו. ס'דא א מחלוקת דארט אין הזהב, די שאלה איז צו ס'איז דא אונאה נאר, ס'איז דא אונאה אויף אלעס, די שאלה איז צו ס'איז אויך דא אונאה, נאר ס'איז נישט, ס'איז דא א exception, קרקעות, עבדים, שטרות, אויף זיי איז נישט דא קיין אונאה. יעצט רבי יהודה לייגט צו נאך דריי זאכן וואס אויף דעם איז נישט דא קיין אונאה. למעשה, די חכמים דינגען זיך, אבער די חכמים דינגען זיך נאר אויף די אנדערע דריי זאכן, אבער אין general זענען זיכער די חכמים מודה, פארקערט נישט נאר זענען חכמים מודה, קל וחומר זיי האלטן נאך, די חכמים האלטן נאך מער אז ס'איז דא אונאה אויף אלעס, חוץ פון עבדים שטרות און קרקעות, איז אויב אזוי איז וכי תימא ביטול מקח לרבנן לית ליה נישט אמת, פארקערט די רבנן זענען נאך מער מחמיר ווי רבי יהודה ווען ס'קומט צו אונאה, צו ביטול מקח. זאגט די גמרא, אויב אזוי, איז איז אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די ביטול מקח. זאגט די גמרא, ניין, מאי אינו דמים ראיה נמי דקתני דהוי ביטול מקח. so פארקערט, די מחלוקת דא רבי יהודה און די רבנן גייט זיין אזוי, רבי יהודה גייט זאגן אז דו האסט באקומען די גאנצע package, די רבנן זאגן אזוי, בעצם דו האסט נישט באקומען די גאנצע package, האסט נאר באקומען די צמד, פארוואס? ווייל אין הדמים מודיעים, איז אויב אזוי, א צמד איז דאך נישט ווערט קיין 200, איז אויב אזוי האסטו גארנישט באקומען, איז זאלסט דו געבן צוריק די געלט, ער געבן צוריק די צמד, אויס מקח, ענק האבן זיך קיינמאל נישט געטראפן. דאס איז די stage number one. איבעית אימא ניין. כי אמור רבנן אונאה ביטול מקח בכדי שדעת טועה, אבל כאן בכדי שאינה דעת טועה לא אמר מתנה יהב ליה. דאס מיינט אזוי, בעצם וואס איז דא געשען איז אז דו האסט נאר געקויפט די צמד. און ווען זאגן די רבנן ביטול מקח אויב א צמד קאסט לאמיר זאגן 20 דאלער און דו האסט געצאלט 30 דאלער, דעמאלטס זאל איך זאגן ביטול מקח ווייל ס'איז מער פון א שטות. איז דעמאלטס עסטו עס זיין אויס מקח אויס מקח. אבער אויב אבער אויב דו האסט, ס'איז ווערט 20 דאלער, דו האסט געצאלט 80 דאלער, דאס איז אין כדי דעת טועה, איז דעמאלטס זאג איך אפילו נישט ביטול מקח. דעמאלטס זאג איך, ס'איז אביסל counter intuitive, אבער דעמאלטס זאל איך זאגן אז קיינער צאלט נישט פיר מאל די פרייז פאר עפעס. אויב דו צאלסט פיר מאל די פרייז, דו האסט געוואוסט אז ס'איז ווערט 20 דאלער, פארוואס האסטו געצאלט פיר מאל די פרייז? ווייל ס'איז נאר געגעבן א מתנה בדרך כבוד. איז אויב אזוי, איז אין די צווייטע תירוץ אין די גמרא גייסטו יא האבן געהאט באקומען די צמד, נאר די געלט האסטו נישט צוריק באקומען, עס וועט נישט זיין ביטול מקח ווייל דו וועגן דו האסט געגעבן א מתנה, איז על כל פנים איז א גרויסע נפקא מינה, ווייל וואס וועט אויסקומען איז אזוי, איינער האט גער בעשרה וואס איז דא א minority וואס רופט צמד בקע בקע צמד, יעצט דו האסט געקויפט א צמד, רבי יהודה זאגט דמים מודיעים, איך קוק אויף די געלט, און די געלט גייט מכריע זיין וואס איז עכט דא געווען, די רבנן זאגן אינו דמים אינו דמים ראיה, איז אויב אזוי וואס גייט געשען, לויט די ערשטע תירוץ אין די גמרא גייט זיין א ביטול מקח און יעדער ער באקומט צוריק זיין צמד ער האט צוריק באקומען זיין געלט. און לויט די צווייטע תירוץ אין די גמרא האסטו באקומען נאר א צמד, און אינו דמים ראיה, איי פארוואס זאג איך נישט ביטול מקח, ווייל ס'איז אין כדאי דעת טועה, און אויב אין כדאי דעת טועה, איז אויב אזוי אימא מתנה יהב ליה.